Достар, сіздермен бірге ералы кезет. Бүгін біздер YouTube-қа қалай видео салатын көрсетеміз. Олсын YouTube-қа кіресіздер. Я бұны YouTube-қа кірдім, достар. Енді YouTube-қа канал видео түсіру үшін ортадағы төмендегі үшінші тұрған плюсті басасыздар. Создать шорс, ол шорс андай, жағды андай, қысқаша андай түсіруғы, загрузить видеоны басамыз. Сосын, и осында түсірген видеоларын істейсіз. Ассалаумалейкум. Осын басамыз. Достар, сіздер, любой минутқа қоя беріңдер, мен өз сіздерге анықтап түсіндіру үшін, құттай минутқа қойдым. Сіздер, любой қысқа болсын, ұзын болсын, қоя беріңіздер. Мен анықтап түсіндіру үшін сіздерге құттай минутқа ойын. Жақсы, укажите, видеоның тақырыбын жазап. Видеоның тақырыбын жазу керек. Мен деген, қысқаша жазып қоя берейін ау. Майнкрафт, Роблокс, ойнадым. Сөйтіп жазып қоя берейін. И мына открыть доступ тұра береді. Ал дал енді басамыз. Мынаны басамыз, видео не зылыяды етей. Мында осылай тұрады. Загрузить видеоны басамыз. Ал кетіп жатыр, посмотрите видео. Ал видеомыз кетеді. 96 мегабайт дейді, сол толып болсын. Оған дейін сіздер қалай видео түсіретін көрдіңіздер ғой, да? Осы видео түсіресіздер, бізде плюс шығады, плюстің өздеріңіз білесіздер. Шорт түсіресіңіздер, создать шорт басасыздар, загрузить видео түсіресіздер, загрузить видео басасыздар. Бірақ сіздер любой уақытқа қойыңдар, ұзақ болсын, қысқа болсын, мен деген өзім қысқа кішкене. Шамал мені қалғайып тұр, мен сіздерге түсіндіру үшін. Қамда толмайды өмірде. Жақсы күтейік, топ болған загружене. Менде әлі шықпай тұр, сен түсінамай. Достар, сосын өздерің каналын қару үшін нан басасыздар, сосын май каналы басасыздар. Сосын өздеріңіздің каналларын шығып тұрады осы жерде. Мені, дандай түсірдім. Әр түрлі видео түсіріп атырма. Жақсы, тұлай берсін, көрек. Дион басасын. Мені, шортта өздерің түсіресіздер. Айташын, шортқа түсіпейді, өзің видеоға түсіреді. Итак, видеоға түсірге жатып. Достар, енді күтеміз толып болғанын. Қашан толып болады кен осы? Мен күтіп отырым керек. Осында ойынды сіздерге де ойнап көруге болады. Сіздерге Play Market-тен көрсетіп жіберейін. Ол үшін Play Market-ке кіресіздер. Егер жаза алмайтындарыңыз, білмейтіндеріңіз, ағылшын жазып білмейтіндеріңіз, мені бұлай жазасыздар. Drop Bricks. Осыны жазасыздар. Сосын егер айтпасыз, өне бересіздер ішінде. Түсіндер ол қалай видео түсіретінді. Сосын мен айтпақсы, достар, мен осы X рекордер деген сонымен түсіріп жүрім. Соны басасыздар, и ойынды, бір ойынға кіресіздер, соны түсіре бересіздер. Оне ең елестер, өзеріңіз уақыт шарыңызда. Жақсы, 37 видео, но толып болмайды, достар, өмірді. 37, 38 дейді. 37 мегабайт, достар. Но деген 96 мегабайт болып тұр екен.
Енді күтеміз ей толғады. Өзі қысқаға қойып тұр сабалыға. Жақсы осыды. Міне видеолар. Видеолар айтып шорып қалды. Достар, осы видеолар. Достар, тоқтата тұрайық. Толып болғанша. Достар, осы мен видеомыз жүктелді. Говото, міне, сізді қарасаңыздар болады. Сіздерге түскен болар, міне, қатшет, сізге де ес қостаңыздар. Міне, жүктелді. Ассалаумалейкум, достар. Болды. Ал, достар, біз видеоны аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Ой, сау болыңыздар.